Tipra Mothani naharmung wngkha Greater Tipraland, Greater Tipraland ni khorangno bwskango tonwiwino ADC haphango bo Tipra Motha haphango achukha. ADC haphango achukmani yagulo Greater Tipraland chobano teibo raknani bagwi salbrumno hasteni kwrwngsa kwrwngthaio bodolno teibo raknani bagwi Greater Tipraland khorangno teibo torinani bagwi kwrwng kwrwngthai samung bwtang naharwi panda khlai tongo. Abo hai kheno tini kokti salo Ramchandra Ghat Tipra Mothani Luajwk kaisa bodol hapmani panda tei kuthumung panda khlaijakha Rotila hatio. Asalni pandao 14 nukhungni khorok 42 voter juda juda bodol yakarwi Tipra Mothani Bubagrani thansao phaikha. Asalni pandao borokno lamsogwi naharkha TTAADC haphangni Deputy CM Animesh Debbarma, borom gwnang EM Suhel Debbarma, MDC Rabindra Debbarma, MDC Ananto Debbarma, YTF ni Working President Rosmit Debbarma, GS Central Committee ni Dhananjoy Debbarma, TWF ni Working President Swapna Debbarma, akosong. Ramchandra Ghat constituency bising khopjak chini Rotila hatio chikonsa hari pandao chini Bubagrani thansani khorangno yachagwi phainaino lamsogwi bai chikonsa pandao chini phai sokphaijak. Chini TTAADC haphangni Honorable Deputy CM Sir Animesh Debbarma, teibo tongo chini TTAADC haphangni Honorable MDC ani dadu Rabindra Debbarma, teibo tongo chini phai sokphaijak chini TTAADC haphangni Honorable MDC ani daduno Ananto Debbarma, teibo tongo chini Central TWF ni Working President borom gwnang Swapna Debbarma, tei YTF ni Central ni Working President borom gwnang Prosmit Debbarma, tei joto chini Ramchandra Ghat block ni adong song joto pal khlai chwng chini chobani sengkrak chwng khabai lamsogo. Tangwi hwnkhe chwng agibo chwng ani palmang oro kebo kwrwi. Tangkhe chwng jephuru chwng Tipraland bagwi choba khlaio, 2014 ni simi thwinai thwngno siya khai o borok tini teisa chini Bubagrani thansa mari phai Greater Tipraland chobani bagwi logi riphaini bagwi ang belai kheno khatungjak tei borokno chwng khabai lamsogo. Chwng hai kheno bwskango chwng pal khai sal nukna bagwi chwng Bubagrani choba hai kheno thansa chwng ongkhorlai thinai. Jotono hambai. Khumbusu nukhungni khorok bwswk bodo? Tini oro 50 nukhungni 42 voters. Hambai.